السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. ولما تم من حمله شهران على مشهور الأقوال المروية توفي بالمدينة المنورة أبوه عبد الله وكان قد اجتاز بأخواله بني علي من الطائفة النجارية ومكث فيهم شهرا سقيما يعانون سقمه وشكواه ولما تم من حمله على الراجح 9 أشهر قمرية وآن للزمان أن ينجلي عنه صدى حضر أمه ليلة مولده آسية ومريم في نسوة من الحظيرة القدسية وأخذها المخاض فولدته صلى الله عليه وسلم سلم نورا يتلألأ سناه صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم أشرق البدر علينا فاختفت منه البدور مثل حسنك ما رأينا قط يا وجه السرور صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم أنت شمس أنت بدر أنت نور فوق نور أنت إكسير غالي أنت مصباح الصدور صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم يا حبيبي يا محمد يا عروس الخافقين يا مؤيد يا ممجد يا إمام القبلتين صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم من رأى وجهك يسعد يا كريم الوالدين حوضك صافي مبرد وردنا يوم النشور
sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam ma ra'ayna Isa hanada bisura illa ilaika walghamama qad adallat walmana sallu alaika sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimu sirri wa akhfa mustajibu da'wati rabbi irhamna jami'a bijami'i salihati sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa salatu Allahi ala Ahmad adda tahrir suturi Ahmadul Hadi Muhammad sahibul wajhil muniri sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam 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 Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. ومهيئا كالشمس منك مضيء أسفرنا ليلة النهار ليلة المولد الذي كان للدين سرور بيوم وازدهاء يوم نالت وتعتده يوم نالت بوقت وحبب من فخار ما لم تنل النساء وأتت قومها بأفضل مما حملت قبل مريم العذراء مولد كان منه في طلع الكفر وبال عليهم وباه وتوالت بشرى الهواتف أن قد ولد المصطفى وحق الهدى هذا واستحسن القيام عند ذكر مولد الشريف مولد الشريف أئمة ذو رواية وروية وطوبى لمن كان تعظيمه صلى الله عليه وسلم وسلم غاية مرامه ومرماه أغفر اللهم قبره الكريم بعرف شبيب من صلاة وتسليم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين نستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونتوكل عليه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له وهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا ولا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له
وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وزورنا ومولانا محمد المصطفى وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته وتمسك بسنته وجاهد في سبيل الله إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. قال الله سبحانه وتعالى في كتاب العزيز أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. صدق الله العظيم. وقال الله سبحانه وتعالى في القرآن المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. صدق الله العظيم. وقال الله تعالى في القرآن العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. قال نبينا سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وبارك وسلم لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين أو كما قال صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. وقال حبيبنا سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه من صلى عليه صلاة صلى الله عليه بعشرة أو كما قال صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. وقال حبيبنا سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم من أحب سنتي فقد أحبني ومن أحبني فقد كان معي في الجنة أو كما قال صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. yang berusul Tuan Imam, Tuan Puan Al-Jemaah Surau Darussalam, yang sebenarnya pengkalan dalam dakwah sekalian rahimakumullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amma ba. Alhamdulillah, alhamdulillah pada malam Rabu ini, malam 22 Rabiul Awal 1444 Hijriah bersamaan 18 Oktober 2022 Masihi, kita panjatkan setinggi puji dan syukur kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala bersama menunaikan solat fardu maghrib berjemaah dipimpin oleh Tuan Imam kita berwirid, bertasbih, bertahmid, bertakbir dan mengaminkan doa yang dipimpin oleh beliau mendahan sumut dan sekalian kita bersama isteri sorban, anak-anak dan semua yang ada sekalian kita dalam pemeliharaan Allah SWT dalam keredaan dilimpahi keberkatan darinya serta dijauhkan dari segala mara bahaya, musibah pada bencana, fitnah yang besar, yang kecil, yang zahir, yang tersumbuh, batin, yang nyata, yang tersumbuh. Terlebih lagi fitnah masih dajjal, fitnah yang terbesar pada akhir zaman ini. Maka kemuliaannya kita sama-sama memperbanyakkan
Salawat dan salam kepada Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tujuan kita datangkan selain daripada meraihkan yang keempatnya hadirnya bulan Rabiul Awal, bulan Maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam, bulan yang di dalamnya ada tarikh kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita juga menjadikan selawat dan salam kepada Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini sebagai satu tanda, satu syiar kasih dan sayang kita kepada baginda sallallahu alaihi wasallam. Juga kita harapkan dengan selawat dan salam kepada Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ianya akan menjadi syafaat ya, kepada kita nanti di padang mahsyar, bahawasanya kita di kalangan umat baginda sallallahu alaihi wasallam berkat amalan kita berselawat dan salam kepada Nabi besar baginda sallallahu alaihi wasallam. Dan tentunya apabila kita diberikan al-syafa'atul uzma oleh Nabi SAW dalam perjalanan kita melalui ke syurga, kita akan diberi peluang untuk menikmati air dari telaga Kautsar, dari haud al-Kautsar telaga yang disebabkan miliknya kepemilikannya kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di situlah baginda sallallahu alaihi wasallam akan menunggu kita dan memberikan kita air minuman dari telaga Al-Kautsar itu sebelum kita melalui titian as-sirat dan menuju ke syurga Allah SWT sebagai destinasi abadi kita dalam sejarah kehidupan kita. Kalaulah kita begitu kedekut buat majlis maulid tak nak selawat, pelik rasa bagi saya. Tak tahulah bagi tuan-tuan, kalau kita buat ceramah maulid tak ada selawat ni, bila kita tanya kenapa selawat tak ada, dia tak ada selawat ni, selawat dah hati, apakah perasaan tuan-tuan dan puan-puan sekalian? Bukankah itu menunjukkan rasa kikir kita, rasa bakhil kita terhadap junjungan besar Nabi kita Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kita buat ceramah maulid tapi nak selawatkan Nabi pun kedekut tuan. Sedangkan dalam solat kita sendiri pun ada selawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Malah selawat itu menjadi salah satu dari rukun sembahyang kita, rukun solat kita. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim sampailah innaka Hamidum Majid. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, jangan rasa pelik bila bulan Rabiul Awal ni kuliah-kuliah dimulakan, kuliah yang ada itu dimulakan dengan baca Nurawi berzaji dan selawat marhaban. Mana harapan kita agar semua asatizah yang menyampaikan ilmu dalam bulan Rabiul Awal ni mohon mulakanlah kuliah tersebut dengan mengajak hadirin hadirat berselawat kepada Nabi SAW. Tidak-tidak pun selawat biasa pun tak apa. Kita tahu ada orang yang tak berapa pandai mengalunkan selawat secara berlaku. Ini bukanlah suatu benda yang wajib, ini bukanlah suatu benda yang mesti. Kalau nak selawat ni mesti kena ada lagu, mesti ada alunan. Selawat biasa pun tak apa, tajak selawat tahu mana yang boleh. Jadi kita ajak hadirat-hadirat berselawat kepada Nabi SAW. Itulah yang kita buat sejak tahun 2011 sampai lah kali ini kita buat. Setiap kali masuk lebih awal daripada 5 kali kuliah seminggu sampailah kini 5 kali kuliah sebulan. Bayang tuan-tuan, dulu 5 kali kuliah seminggu. Kalau mari isyak tu memang tak ada lah kat rumah. Tu 5 kali seminggu lepas. Sekarang 5 kali sebulan, salah satunya di sini lepas. Banyak masa kita duduk di masjid mendengar untuk guru lain berkuliah. Itulah keadaannya sekarang.
kita ni dah dah senja dah, tak tahu dah senja macam mana, wallahu alam. Tapi kita tidak akan meninggalkan amalan berselawat sebelum kuliah yang diadakan pada bulan Rabiul Awal. Kita akan ubah, kita akan buat mana-mana mungkin kita akan buat. Sebab tu tuan-tuan nak ajak tuan-tuan memperbanyakkan pahala berselawat kepada Nabi SAW. Tengok tadi berapa banyak kita selawat tuan-tuan. Kalau kira 10, man salat alaihi salatan sallallahu alaihi biha asyrah. Siapa selawat atas aku satu selawat, Allah Ta'ala akan selawat atas dia 10 selawat. Jadi Allah Ta'ala akan bagi dia 10 pahala. Berapa banyak kita selawat tadi? Kalau 20 dah berapa tuan-tuan? Dah 200 pahala. Tuan-tuan tak payah keluar duit sesim pun, tak payah keluar duit seupang pun, tak payah keluar duit seduit pun, tuan-tuan dapat pahala. Kalau infak kena keluar duit, walaupun pahala ini 700 kali gandakan. Al-ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, mereka yang menginfakkan harta mereka pada jalan Allah. Buka Facebook ada ni orang semua nak derma masjid, derma bina madrasah, bina pusat tahfiz. Kan? Ya tak? Derma untuk orang Islam yang kelaparan. Kan? Kena keluar duit dulu tak depan? QR code lah. Kan? Online banking lah, PMX lah. Tak? Kena keluar duit kan? Tolak duit kan? Islawat perlu tolak duit ke? Tak. Kita dapat pahala. Nah, kalau infak, Quran kata kamu tadi habba, seperti menanam sebatang pokok padi. Pokok padi ke gandum ke barli ke jagung ke, sama ada. Kan? Makanan uji itu tak? Ambadat sabah asanabil, yang menerbitkan 7 tangkai. Fi kulli sumbulatin mi'atu habbah, setiap tangkai ada 100 yang mengeluarkan 100 biji. Makna kata 700 sebatang pokok padi, 700 biji. Satu butir sin kita derma pada Allah dapat 700 pahala. Tapi keluar duit selawat tak perlu keluar duit. Sebab tu saya ajak tuan-tuan dan puan-puan selawat kita bila-bila lagi pada bulan Rabiul Awal. Apa yang tuan-tuan buat sudah baik. Lepas selawat, lepas salam, doa ni kita selawat ramai-ramai. Dan salam, selawat. Pahalanya Masya Allah. Kenapa tuan-tuan? Kerana pada akhir zaman ini, inilah sin ringgit dan sin kita. Pada akhir zaman ini tuan-tuan, di mana yang kita telah huraikan dalam hadis yang kita baca pada bulan lalu, hadis yang kedua yang tajuknya kenapa dunia Islam jadi sasaran permusuhan. Dalam kitab 40 hadis peristiwa akhir zaman yang disusul oleh almarhum Tuan Guru Ustaz Tuan Haji Ahmad Fahmi Zamzam Abu Ali Al-Banjari An-Nawi rahimahullah ta'ala, pada muka surat 14 kita akan huraikan apa yang ditulis oleh pengarang, almarhum pengarang kitab ini. Oleh yang lepas kita dah huraikan satu persatu makna adalah hadis itu. Kita dah faham lah akhir zaman ni begitulah senario dia. Kan? Sekarang kita nak lihat apa yang diterangkan oleh pengarang kitab ini rahimahullah ta'ala. Hadis di atas menerangkan bahawa apabila di suatu tempat atau negeri sudah terlampau banyak kejahatan, kemungkaran dan kefasikan, maka kebinasaan akan menimpa semua orang yang berada di tempat itu. Tidak hanya pada orang jahat sahaja, tetapi orang-orang yang soleh juga akan dibinasakan. Macam wabak COVID kan? Kan? Wabak virus itu dia tak pilih orang. Ada dipilih, oh bapak lebih jangan kena COVID. Allah Ta'ala arahkan kepada virus COVID, jangan serang bapak haji, bapak lebih, tuk-tuk, ustaz-ustaz, jangan serang. Serang orang yang jahat, orang fasik, orang munafik, orang kafir. Ada ke macam tu barahan Allah SWT? Tak ada tuan-tuan. Tuan Wu yang ada depan tuan-tuan ni pun kena virus COVID tuan, hampir-hampir saja. Kalau tidak kerana
takdir Allah SWT, mungkin saya sudah berpindah alam. Saya tak bersama dengan tuan-tuan, saya dah pindah alam lagi satu. Alam barzakh. Berapa ramai sahabat-sahabat kita yang telah pergi ke alam barzakh akibat virus COVID. Sebab disebut dalam Quran, وَذَلِكَ بَلَاءٌ مِنْ رَبِّكُمْ عَظِيمٌ. Dalam Quran sebut, itulah dia bala dari Tuhan kamu yang maha berkasa. Bersama sebab di atas muka bumi ini terlalu banyak disebut oleh para kitab ni, apa dia tuan? Tiga benda. Banyak kejahatan, banyak kemungkaran, banyak kefasikan. Tiga benda Allah Ta'ala bagi virus COVID. Barulah insaf, selama ni tak pernah disekat masuk rumah Allah, tak pernah disekat masuk masjid, masuk surau ada. Tapi bila datang virus COVID, tak boleh datang ke masjid, tak boleh datang ke surau. Masjid tutup, surau tutup. Ingat tuan-tuan, 2020 sembahyang raya, sembahyang tarawih rumah, sembahyang raya rumah, takbir rumah, masjid tutup, surau tutup. Tutup sini ada 2020. Takkan tuan-tuan lupa, baru 2 tahun. Tapi masa masjid surau buka, orang tak datang. Orang tak datang. Walaupun free admission. Apa mana free admission tu kan? Apa mana free admission? Masuk adalah per. Mana kena bayar? Ada kena bayar tak situ? Siapa masuk mesti masuk tiket tinggi. Tak masuk tak ambil. Kata pula jaga tunggu ke depan. Tak ada, kan masuk lah. Kan uluhuluha bisalamin aminim. Ha tu balik pada masjid wal musallayat. Masuklah kamu ke dalam masjid baik dan susur dengan aman sejahtera. Tak ada orang. Kan kalau bagi satu pengajaran. Kan walaupun masing-masing pada hari kiamat akan diperhitungkan mengikut amalan yang telah dilakukan. Cerita pada masyarakat, cerita pada masyarakat lah. Kan? Sebab itulah dia hari wattaqu yawman turja'una fihi ilallah. Dan takutlah kamu hari yang kamu akan dikembalikan kepada Allah SWT. Kuma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat. Maka akan dibalas setiap manusia itu dengan apa yang dia usahakan. Wahum la yuzlamun. Dan mereka sekali-kali tidak akan dizalimi. Ayat 281 surah Al-Baqarah. Itu cerita pada masyarakat. Tapi cerita di alam dunia ni, ini dia yang penyusun kitab ni rahimahullah ta'ala tulis. Akhir zaman ni kalau jadilah tiga benda tadi, memang bala akan turun. Macam-macam lah yang besar ni kita dah tengok lah. Banjir tak kena satu dunia lah tuan. Kena tulintan dekat Greek kena tak? Oh tak. Kan teruk kan apa ni, bagian serai kena banjir. Kan contoh kan, sungai Siput kena tak? Tak. Tapi COVID tak ada satu negara yang terlepas dari wabak COVID. Semua kena, termasuklah Korea Utara. Lima tak mengaku. Tapi ada. Kenapa macam tak ada? Sebab mereka tak dedahkan statistik yang ada. Confirm ke tak ada pasal COVID? Tentulah ada. Tapi tak didedahkan berapa ramai. Berapa ramai kena, berapa ramai mati. Tak ada. And kalau satu dunia kan, dulu ingat tak ada COVID shot? Kan
kritikan memanjang belangi yang kedua. Kejap kita dipotong Amerika, kejap Amerika potong Itali, kejap negara dipotong negara tu, kan? Covid meter, ha, baru kita ingat Covid meter, eh? Sekarang ada orang tengok lagi Covid meter. Orang tak peduli lah tuan. Pergi Angsana Mall pun salam pada berkumpul 10,000 orang konsert, tak ada apa-apa, tak ada pun. Berkumpul puluhan ribu di stadium, tak ada apa, tak ada kasta bola, tak ada air. Cuba kena 2 tahun lepas, mati habis dulu. Tersebar cepat ya. Awak tak heran dah sekarang ni. Ada tu ada. Ada satu misyur masih lagi 1,000 kes ke atas setiap hari. Mesti belum 100% bebas COVID. Tapi ianya bukan suatu pandemik lagi. Ia hanya suatu endemik. Maksudnya kata COVID ini seperti demam denggi. Ada dan seusah pejabat bos kami sekarang terlantar lesu di hospital kerana denggi. Kata demam denggi ada hospital. Tapi adakah kita dibayangi ketakutan tengok nyamuk yang kita dah kecubut? Tak ada tuan kan. Tapi ada ke langsung satu orang pun tak kena denggi? Atau satu contoh COVID ni gitu juga. Ada yang kena COVID, tapi adakah orang sampai ketakutan macam tahun lepas, tahun 2020? Ada? Tak ada tuan kan. Elok kan, semayang beli rapat-rapat. Dan semua yang boleh rapat-rapat, soalnya salam pun boleh. Tak ada masalah, dia tak diburu rasa takut. Kalau seorang kena COVID, tak perlu kena orang keliling quarantine. Yang dikatakan sebagai kontak rapat kan. Tak ada rapat. Itu cerita. Maksud kat mana kata COVID ni adalah bala pun. Satu bala dari Tuhan kamu yang maha perkasa. Allah Ta'ala nak tunjuk kuasa dia di hadapan manusia. Manusia jadi panik, manusia jadi takut kan. Hari ini pun Amerika Syarikat hanya menerima warga asing yang telah mengambil vaksin. Yang tak ambil vaksin tak boleh masuk negara dia. Maknanya tuan-tuan yang ada cucuk boleh ya. Di Amerika tunjuk je lah mais jadera tu pun masuk. Jangan pula tuan-tuan buang mais jadera tu. Walaupun ancaman COVID hampir dia ada, tapi jangan buang mais jadera tu. Situ sijil vaksin kita nanti nak masuk ke review kan. Ni kami dah ambil 2 dos. Mati tak mati cerita lain. Ramai je orang yang nak ambil vaksin meninggal kan sekarang. Macam-macam ada sahabat pada sahabat dia baru meninggal kerana kegagalan fungsi organ-organ dalam badannya. Organ badannya tiba-tiba gagal berfungsi semuanya. Masuk hospital, habis. Dikaji-kaji arwah ni ambil vaksin. Tak ada ceritanya lah kan? Tapi kita, keadaan kita tidak seperti mana tahun terlepas atau tahun 2020. Oleh itu, segala macam kemungkaran dan kefasikan hendaklah segera dibasmikan dan segala kemaksiatan hendaklah segera dimusnahkan. Jadi, malapetaka yang bukan saja akan menimpa orang-orang yang melakukan kemungkaran dan kejahatan tersebut, tetapi ianya menimpa semua penduduk yang berada di tempat itu. Jadi, kewajipan kita membenteras kemungkaran, kefasikan, kemaksiatan. Walaupun membenteras perkara-perkara ini seumpama membenteras kemiskinan, tak boleh 100% lebih. Selagi manusia ini ada nafsu,
maka akan adalah kefasikan, akan adalah kemungkaran, akan adalah kemaksiatan. Ya, orang yang dilihat manusia secara umum sebagai seorang yang baik, budi pekerti baik, akhlak pun terpandit dengan tuduhan-tuduhan maksiat, walaupun belum disabitkan bersalah, tapi dah masuk mahkamah kena pilih diri, maknanya terpandilah. Tak boleh kita kata dia confirm buat, sebab mahkamah tak putuskan lagi. Janganlah kita jadi hakim lah. Kan hakim mahkamah tak putus, kita hakim izin tak putus. Oh, dia seorang yang dia seorang yang tak boleh dipakai, dia seorang yang tak boleh diterima dakwah ni, dia seorang yang tak akan dipercayai, dia seorang yang tabiatnya sosak. Seorang lagi ni tu lah, tabiatnya sosak. Orang cik perempuan, dia cik lelaki. Lelaki Allah Ta'ala sebut zuyilinas hubu syahwat ilan nisa, dihiasi pada manusia itu rasa syahwat. Pertama pada siapa? Perempuan. Kemudian boleh datang yang lain. Tapi ada lelaki yang tak disyahwat pada perempuan, dia syahwat pada lelaki pula. Kan? Tapi belum dibuktikan bersalah. Jadi bila belum dibuktikan bersalah, jangan kita pula netizen bagi hukum pula. Kan? Biarkan mahkamah memberikan keadilan kepada dia yang dituduh. Kalau terbukti betul, maka terimalah hukuman dan bertaubatlah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau tak betul, tak dibagi bersalah pun, minta ampun kepada Allah, istighfar dan berhati-hati. Jangan lagi terpandit dengan benda yang sama. Dah bujang macam tu, carilah isteri seorang, perempuan seorang buat isteri. Tutup-tutup dah segala fitnah yang ada ni. Bujang umur 40, orang umur 20 lebih kahwin ramai, awak 40 tak kahwin lagi. Mestilah awak bertanya. Lepas tu tak ada girlfriend pula, boyfriend banyak, girlfriend tak ada. Orang lagi tanya, cari girlfriend seorang, ustazah ramai, ustazah selebriti ramai, carilah seorang buat teman hidup. Barulah tertutup segala fitnah yang ada. Lepas tu kita berlindung kerana Allah Ta'ala daripada fitnah hidup dan fitnah. Wa na'udzubika min fitnatil mahya wal mamat. Fitnah hidup dan fitnah mati. Fitnah hidup bahaya, fitnah orang mati pun bahaya. Arwah ni dulu kononnya, kononnya, bab kononnya itulah. Jadi minta berlindung Allah Ta'ala, janganlah kita ni dah mati esok ada pula orang buat cerita. Hidup dah ada cerita, mati esok pun ada cerita. Wal'ayazu billah. Kan? Macam baru ni ada kemalangan kan? Kemalangan berlaku. Isterinya mati terbakar dalam kereta. Suami dia nak selamatkan. Isteri kata, abang pergi selamatkan diri tu bang. Dia pun ditarik oleh orang keluar dari kereta. Bunyi diri dia, tolong. Sumpah, saya tak ketinggalkan awak. Saya akan tinggalkan awak. Dan dia dalam bau di Johor. Dikatakan oleh anggota bomba yang menyelam dia, menyelam mengeluarkan mayat perempuan ni, katanya mayat perempuan itu tidak terbakar hangus. Memang ada kesan terbakar tapi tak terbakar hangus, sempurna tubuh badan ni macam orang meninggal biasa. Katanya Allah Alam lah betul tidak. Kalau terbakar bisa lentung habis kan, hitam badan macam orang terbakar. Orang terbakar tuan-tuan kalau yang pernah tengok tahu kan, orang terbakar macam dia rupa kan. Kita pernah tengok. Tapi katanya arwah ni walaupun terbakar tapi
keadaannya sempurna macam orang meninggal biasa. Cuma kesan-kesan merah-merah tu dia kena api tu. Rupanya arwah ni seorang penghafaz Al-Quran. Itu tak apalah, benda yang baik kan. Walaupun dah cerita ni cerita orang yang dah mati, tak apalah, benda baik. Ini benda tak baik kan, fitnah orang mati tu. Katanya arwah ni, kata bila perempuan tu waktu dia urus arwah ni, daripada lubang kemulan arwah ni keluar macam-macam. Ya Allah, kan fitnah orang mati. Ini tak melindung Allah Ta'ala daripada fitnah hidup dan fitnah fitnah orang mati. Jadi macam kita sebut tadi ya, kan? Kalau kita nak elakkan bala dari turun kepada kita semua, maka hendaklah diberteras kemungkaran, kefasikan dan kemaksiatan, walaupun tidak 100%. Kita cuba dalam kawasan itu, kita cuba. Kita ada KRT. Apa KRT ni tuan? Apa itu rukun tetangga, kumpulan rukun tetangga KRT. Itu peranan kita. Ada pula orang duduk motor, lelaki perempuan seorang perempuan menonggeng air kepala. Okey, dah tengok. Jangan biar biarlah. Bukan yang mencuri pun, dia meninggik atas motor. Ya. Kalau ada lelaki perempuan meninggik atas motor tu, apa wajarnya? Kan? Jadi kena berhenti. Kan? Makan jagung ke? Main biji jagung ke? Entahlah. Allah Azam, yang faham-faham dia tak tahu sudah. Kena berhenti, kena cegah. Mara'a bingkum mungkaran. Faya-wayru bi-yadi. Siapa yang melihat? Siapa antara kita yang melihat, kamu yang melihat kemungkaran, hendaklah dicegah dengan tangan. Fa'ilam ya khatik, fa'ilisah ni tak mampu cegah dengan perkataan, dengan lisan ni. Wa'ilam khatik, fa'ilisah kalau tak mampu orang dengan hatinya. Tetapi, Nabi kata apa? Di ujungnya. Wa'zanika at'aful iman. Dan itulah dia selemah-lemah iman. Pati dia tak mampu nak buat apa. Nak komplain pun tak berani. Komplain pun tak berani. Tulis surat kepada pihak yang membenarkan penganjuran pun tak berani. Macam di negara, di sebuah negeri di utara tanah air. Keramaian diadakan berdekatan dengan masjid. Bikinya-kinya orang tepi masjid takkan apa? Nampak orang bikinya-kinya depan. Kita peserta penduduk tulis surat kepada penganjur pun tak berani. Itu dia kata selemah-lemah iman. Berarti takkan rakam video je. Rakam video, hantar video pada MP tak boleh. Hantarlah. Dia ada kuasa. Nanti besar. Pegawai daerah. Siapa lagi yang ada kuasa? Ketua Polis daerah. Ketua Polis negeri. Yang ada kuasa tentang benda-benda ni. Hantar surat. Surat bantahan, surat aduan. Itu pun tak ada. Nampak benar iman kita dah lemah. Itu cerita dia tuan. Wallahualam. Baik. Dalam hari di atas, walaupun disebutkan jalan khusus tentang bangsa Arab, tapi yang dimaksudkan adalah seluruh bangsa yang ada di dunia ini. Yang disebutkan bangsa Arab secara khusus adalah kerana Nabi kita SAW sendiri dari kalangan mereka. Yang menerima Islam pada masa permulaan penyebarannya adalah kebanyakan dari kalangan bangsa Arab dan sedikit sekali dari bangsa yang lain. Begitu juga hal dalam masalah yang berkaitan dengan maju mundurnya umat Islam adalah banyak bergantung kepada maju mundurnya bangsa Arab itu sendiri. Selain daripada itu, bahasa rasmi Islam adalah bahasa Arab. Itulah. Quran kan diturunkan bilisanin arabiyyin mubin. Quran diturunkan dengan lisan bahasa Arab yang nyata. Jadi bangsa Arab ini adalah wajah kepada Islam dan umatnya. Yang jadi imej Islam rosak hari ini kerana orang Arab itu sendiri pun sudah rosak. Sendiri saya tengok dalam video. Video di Instagram. Kalau tuan-tuan nak cek, nanti saya bagi kat Syihazri dalam malam ni, tak ada juga.
Selalu dia raja pun boleh buat live, malam ni tak ada pula. Kita best ni. Mungkin besok kita tengoklah channel komputer. Demam tu. Demam pupuk. Hantar kedai dia kata tak dan siap hari ni Ustaz. Besok lah dia. Masuk Windows 10 tak boleh. Kan? Komputer lama, mana mahunya. Kan? Kan? Macam kereta Morris Minor lah. Masuk minyak Ron 97, apa jadi? Pening ke mana? Dia tak biasa. Kena pakai minyak lampu juga. Jadi tak siap lagi nak besok. Mungkin besok usaha-usaha buat malam ni kuliah kita. Sebab tak ada live. Selalu kalau ada live tu, ni dah ada dah. Kan? Orang luar mesti tengok lah. Nanti saya bagi kat Chazley video Instagram tu. Dia tengok. Kan? Pemuda-pemudi Arab, sebuah negara yang pemimpinnya mendakwa mereka penjaga dua tanah suci haram yang mulia, duduk atas kereta, kereta tu open lah, tak ada bumbung, pegang bendera negara, yang perempuan dua orang, tidak menutup aurat, pakai baju nampak lengan, nampak ketiak. Ajam. Bendera la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Baik tak payah pakai tulisan itu menghina. Menghina dua kalimah syahadah. Baik negara pakai bendera negara kita ni. Negara kita Malaysia ni pun okey juga. Ada bola sabit dengan bintang pecah belah. Ni tulis la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Bab maulid, oh, beda, sesat, sok neraka. Itu rakyat negara kamu tu, kamu tak kata pula buat beda. Itulah beda yang paling besar sekali. Tulis bendera la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, tapi melakukan kemungkaran. Konsert dah diadakan, datang segala macam-macam, pitbull lah, apa benda. Lepas tu puak-puak yang ada yang sokong di Malaysia ni cakap apa? Ay, Malaysia pun ada konsert juga. Malaysia senang jemaah pun ada konsert juga. Macam ni. Nak bantai balik eh. Sebab kita bantai, dia membantai kita balik. Kita beritahu kemungkaran dia tak kira dah tuan. Kemungkaran adalah kemungkaran. Walaupun sama ada di Malaysia ataupun di Arab Saudi, sama je. Kemungkaran tetap kemungkaran. Ya, tak kira. Kalaupun di dalam kota Mekah tu ada kemungkaran, ada konsert nyanyian. Zaman Nabi pun ada. Tapi bukan zaman Islam, bukan zaman jahiliah. Kita baca kan sirah Nabi kan. Bila sebut maulid, kita akan baca sejarah sirah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi masa remaja ni, dia ajak kawan-kawannya pergi mahrajan. Apa dia mahrajan tuan? Pesta. Apa pesta? Suhaibu. Mekah pun suhaibu tu kan. Jangan kata Malaysia. Mekah pun dah. Aduh. Kalau Malaysia ada sepatu, Malaysia ada apa? Shiro. Malaysia ada siapa lagi? Penyanyi-penyanyi atau artis lah. Kan? Ai, Mekah zaman tu pun ada. Apa tak ada pun dah. Bersyair lagi. Syair. Hebat. Nabi dia ajak pergi. Pergi. Kawan-kawan ajak. Nabi pun masa remaja macam kita juga masa remaja. Betul? Kan? Ajak merempit pergi. Oh, merempit. Ajak pergi tengok bola. Pergi tengok bola. Oh. Kan? Sehati sejiwa, rodeng, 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 rodeng. Kalau pasukan pelak, pelak lah bunyi dia. Kalau pasukan Islam, Islam lah bunyi dia. Dan zaman Nabi macam tu. Tapi bila Nabi sampai di tempat pesta, duduk-duduk je yang kau lepak, show pun start, Nabi ditidurkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabi lelap.
Habis show, Nabi terjaga balik. Eh, dah habis ke? Akau ni mahadai. Kami syok dengar nyanyi, Zainazin nyanyi. And Wani Haslita nyanyi, Casablanca nyanyi. And rindu nyanyi, Casablanca. And baru habis asal ni. Eh, kau tak dengar ke kan? Kau tak perasan nanti tau. Siapa yang jadikan Rasulullah SAW begitu? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qad addamani rabbi fa ahsana tadbiri. Yang didik Nabi SAW ialah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baik tu Nabi sebut bangsa Arab. Nabi tak sebut bahasa Melayu. Sebut bahasa Melayu marah mak kidau. Mak kidau marah keluar paham banyak. Jangan sebut bahasa Melayu. Dia ada Melayu takkan hilang di dunia. Kalau bermegang Islam tak hilanglah Melayu. Melayu. Tapi kalau lari dari Islam, maka Melayu itu akan wuyuh dari peta dunia. Sama macam bahasa Arab. Ketika mereka berpegang dengan Islam, mereka menguasai 2/3 dunia. Sampai ke benua Amerika sekalipun. Mereka sampai. Orang Arab. Tak boleh tuan. Orang Arab sampai ke Amerika 700 tahun sebelum Christopher Columbus sampai ke benua Amerika. Itu tak boleh. Buka lah Google. Tanya pakcik Google Wikipedia sejarah. Mereka sampai. Kajian ni buat sampai. Ada kesan-kesan dia tak? Sebahagian orang-orang Red Indian di Amerika, mereka telah memeluk agama Islam tapi dimurtadkan oleh orang-orang Barat yang datang menjajah benua Amerika. Tapi orang Red Indian, mereka dah beragama Islam. Tapi catatan dia. Tapi kita tak tahu pasal apa. Sebab sejarah ini milik orang menang, orang yang menguasai dunia di padang sejarah habis-habis yang sebelum ini. Jadi kita tak tahu bahawasanya orang Islam dah sampai ke benua Amerika lama sebelum Columbus sampai ke Hindia Barat. Dia cari benua India, terbabat, jumpa Caribbean. Dia kata India ni. Salah, tu bukan India. India belah sana, kamu sampai belah ini. Bukan ini bukan India. Tapi dia panggil India juga. India Barat. Sana India Timur. Pak punya pembeli orang Barat. Lepas tu kita tak tahu sejarah kan? Tapi bila orang Arab lari dari Islam, apa jadi? Palestin pun tak berjaya dibebaskan dari cengkaman Zionis. Masing-masing sibuk dengan hal masing-masing. Orang Mesir dengan kemesiran, orang Saudi dengan kesaudian, orang Iraq dengan keirakannya, dan orang Syria dengan Syria. Tak ada siapa pun yang berfikir tentang nasib orang Palestin, melainkan orang Palestin sendiri. Kita ni dah dari Malaysia ni jauh, nak tolong orang Palestin. Orang Arab yang duduk diri tu buat tak tahu. Ayam. Ini Nabi sebut. Kemudian Ya'juj dan Ya'juj pula adalah dua bangsa dari keturunan Nabi Adam AS yang dahulunya banyak membuat kerosakan di permukaan bumi ini. Lalu batas daerah dan kedua yang mereka ditutup oleh Zulkarnain dan pengikutnya dengan campuran besi dan tembaga, maka dengan itu mereka tidak dapat keluar sehinggalah hampir tibanya hari kiamat. Maka pada masa itu dinding yang kuat tadi akan hancur dan keluarlah kedua bangsa itu dari kediaman mereka, lalu kembali membuat kerosakan di permukaan bumi ini. Apabila ini telah terjadi, dia menandakan bahawa hari kiamat sudah dekat sekali tibanya. Bila Allah Adam nak cerita benda ni, kena jemput Ustaz Awni dari Penang lah, baru dia bercerita. And saya nak cerita hari dalam persengah. Isyak dah masuk, tuan-tuan dah ramai sampai ke surau nak semayang isyak. Kalau saya cerita sekarang, tambah lagi sejam. Bukan kuliah lagi, ni ceramah. Betul. Buat perenggan akhir ni, kita bagi Ustaz Awni dah cerita. Tuan-tuan jemput lah Ustaz Awni Muhammad cerita benda ni. Ya'juj dan Ma'juj sebagai ancaman umat Islam akhir zaman. Tajuk saya bagilah.
minta Ustaz Rudi Murai jemput dia hari cuti Sabtu ke. Ni di Pabali ni patut ambil kesempatan lah, cuti 3 hari free, jemput lah. And tajuk kuliah akhir zaman, apa tajuk dia? Ya'juj Ma'juj sebagai ancaman umat Islam akhir zaman. Dia kan cerita. Tapi memanglah nyata bahawa Ya'juj Ma'juj adalah fitnah yang ada, akan lahir pada akhir zaman. Yang ketuanya ialah Dajjal. Itu kita berlindung Allah Ta'ala min fitnatil masihid Dajjal, daripada fitnah masihid Dajjal. Fitnah akan besar. Dajjal itu zahir abih manusia ikut Dajjal. Hanya mereka yang tetap berpegang dengan tali Allah sahaja yang terselamat dari Dajjal. Jangan bermain. Dajjal dia menjanjikan syurga. Siapa ikut Dajjal dapat syurga, siapa lawan Dajjal dapat neraka. Sungguh bubur kan? Kita tengok dia bagi sujud betul macam syurga, dia tunjuk neraka itu betul macam neraka. Ramai yang ikut fitnah Dajjal. Kita minta kepada Allah Ta'ala melindung dari fitnah Dajjal. Walayyazubillah wallahu a'lam ma'adulih. Tuan-tuan, habis kat situ. Apa yang diterangkan oleh almarhum Tuan Guru Ustaz Abu Ali Al-Banjari Al-Nadwi rahimahullah ta'ala tentang hadis yang kedua ini. Jadi insyaAllah pada bulan kita datang, kita akan berpindah ke hadis yang ketiga. Apa dia tajuknya? Seluruh dunia datang mengerumuni dunia Islam, surat 16. Tadinya ialah pada, wah, lain dibuka pula. Tentang ni gaji buka ke kereta tarikhnya ialah pada 15 November 2022. 15 November 2022. Harapnya tak jatuh hari ini. Sebab kita sudah melihat parlimen dan DUN dibubarkan. Negeri Perak antara salah sebuah negeri yang bubar parlimen dan bubar DUN sekali. Tuan-tuan akan mengundi dua batang. Saya satu batang. Parlimen dia DUN tak ada, DUN tahun depan. Dan untuk dapat balik kampung luar ini, tahun ni balik, tahun depan balik, tuan-tuan sekali ya. Itulah cerita. Jadi harap tarikh tu tak kena lah tarikh mengundi. Kalau kena tarikh mengundi, kena tangguh lah kerja orang cari tarikh lain. Sebab pilihan raya umum mesti diadakan dalam tempoh 60 hari dari tarikh bubar parlimen. Jadi itu dia. Apapun kalau ikut jadual, tarikhnya dah sebut dari 15 November 2022. Hadis yang ketiga. Tajuknya seluruh dunia datang mengerumuni dunia Islam. Lebih banyak tajuk jadi insyaAllah kita akan bertemu insyaAllah pada tarikh yang telah disebutkan tadi. Maka itulah sedikit sebanyak apa kita boleh kongsikan pada malam ini. Mudah-mudahan apa yang sempat kongsikan pada malam ini ada manfaat untuk kita bersama, dan kita sama-sama jadikan panduan dalam kehidupan kita yang sementara ini. Mudah-mudahan kehidupan kita ini dirahmati, diridhai dan diberkati Allah Subhanahu wa taala bersama-sama suami isteri, anak-anak kita dan semua yang ada di sekeliling kita. Mudah-mudahan kehidupan kita akan hasanah di dunia, baik di dunia wa hasanah fil akhirah, dan baik di akhirat insyaAllah. Dan ada kalau sekiranya kuliah-kuliah dan sekiranya kuliah kita pada malam ini adalah kalam-kalam yang kurang enak, kalam-kalam yang agak keras, kalam-kalam yang agak kasar, yang menyinggung perasaan, yang mencadar hati sanubari, yang mencemar kesucian bahasa, saya pun maaf dari Allah SWT.
dari Nabi Yusuf Sadam dan dari tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Wallahu a'lam barakatikum. Aku lupa Zatul Fazim di walaikum. Dan kita tanggungkan pula kita malam ini dengan tasbih Al-Baqarah dan surah Al-Baqarah. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wa bihi nasta'in. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Allahumma arham jama'ana jama'an hadha marhuma wa tafarraqna ba'di tafarraqin ma'suma. Allahumma inna naj'aluka fi nuri a'daina wa na'udzu bika min syururihim. Allahumma baddil shamlahum wa farij jamhum wa shaddid kalimatahum wa zalzil aqdamahum wa sadd kalbani kilabi. Ya Qahhar ya Jabbar ya Muttaqim ya Allah ya Allah ya Allah. Allah ni amzul kitab wa yamkir sahab bi hazmul ahzab. Ejib muwassuna alim bi fanna bi nasil mama suasami arhamar rahmin. Rabbana zidna ilma warzuqna fahma ya arhamar rahmin. Rabbana atina fi dunya hasanah fi al-akhirati hasanah wa qina azabannar. Rabbana alaika tawakkalna wa ilaika nabna wa ilaika masir. Rabbana taqabbal minna du'ana wa majlisana wa ilmana wa a'mala fi hadhihi al-lailatil mubarakah min shahri rabiul awal wa mubarak shahri maulidi nabina sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam innaka tas-sami'ul 'alim wa tub 'alaina ya maulana innaka at-tawwabur rahim. Dawana fiha subhanaka wa tahiyyatuna fiha salam wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum wa minkum taqabbalallahu wa ilayhi at-tawfiq. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.